yma mae pawb wastad wedi astudio Cymraeg reit lan I tygau, hyd yn oed pan oedd e'n opsiynol. Ond ni'n ffodus iawn, nid y newis I oedd I fod yn ddwyieithog. Fe nath yn rhieni benderfynu bod fi'n mynd I fod yn ddwyieithog achos oedd yr aelwyd yn Gymraeg. A dyna pam dwi'n teimlo bod e mor bwysig bod ni'n cefnogi'n pobl ifanc o fewn yn ysgolion cyfrwng Saesneg achos nid I dewis nhw oedd peidio bod yn ddwyieithog. Mae e mor bwysig felly bod ni'n cefnogi'r rhain ar eu taith I fod yn amlieithog. Dwi'n teimlo bod fi'n dysgu'r genhedlaeth nesa'n aml, bod nhw'n sylweddoli pa mor anodd falle yw dysgu mewn ysgol uwchradd a'r gobeith yw y byddwn nhw wedyn yn mynd â'i plant mewn I ysgolion cyfrwng Cymraeg i'r dyfodol mwyn bod nhw'n rhan o'r miliwn yno erbyn 2050. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg achos fi'n teimlo agosach I fy ngwlad. Mae'n disgyblion o sawl gwledydd gwahanol ac dwi'n meddwl gallai pobl teimlo fel rhan o gwlad yma os ydyn ni'n dysgu Cymraeg. Ti'n gallu teimlo fel yma ydy dy gartref di. Fi mae Gymraeg yn deimlo hyderus a balch. Defnyddia dy Gymraeg!